Extrait d'Histoire de bouche de Noël Châtelet. La blanquette à l'ancienne. Elle mit un tablier, celui à pois bleu, cadeau de son amie Irène pour Noël, et sûre d'elle-même, tout à coup, se laissa aller à la liturgie orchestrale qui préside à la confection d'une blanquette à l'ancienne. Impossible de savoir où l'erreur s'était glissée. Au moment d'incorporer la farine, dans le choix des carottes et des poireaux pour parfumer le bouillon, quand le jaune d'œuf était venu éclaircir la crème. Quoi qu'il en soit, le silence de la table familiale fut éloquent. Raté. La blanquette d'agneau était ratée. À peine put-elle soutenir le regard légèrement fuyant de son petit-fils. Sa fille retira le plat de la table sans proposer qu'on se resservît. Et Raymonde nota le rien d'agacement que cet incident lui causait, à sa façon bien particulière de repiquer l'épingle glissée de son chignon. Quant à son gendre, il s'était plongé depuis longtemps dans les mots croisés du journal. Le fromage, les fruits, la crème renversée firent ce qu'ils purent pour atténuer l'odeur persistante et accusatrice de la blanquette, qui semblait vouloir s'accrocher aux moindres objets de la salle à manger, se glissant furtivement dans la pendule, imprégnant les doubles rideaux, s'engouffrant dans la coupe en pacara, sous les tapis de laine et jusqu'au globe du lampadaire. Un terrible effluve d'échecs planait là. Enfin, on sortit de table. Raymonde aida à la vaisselle. Dans la cuisine où montait l'arôme du café, sa fille s'activait en fredonnant. Et la vieille dame fut à maintes reprises cajolée et même tendrement moquée pour ce petit ratage sans importance. D'ailleurs, jamais entremets n'avait été aussi réussi, un délice. Chaque parole de consolation l'enfonçait inflexiblement dans l'irréparable. Maintenant, elle était dans sa chambre. Elle lissa sa jupe de ses mains fanées et, poussant sa chaise près de la fenêtre ouverte, où pointaient les plus hautes branches des marronniers du boulevard Masséna, Raymonde enjamba la barre d'appui. De la jambe droite, sa jambe de jeune fille.